Kebiasaan siapa yang mau lebaran hobinya malah ngecat rumah? Nggak apa-apa dong, kan biar tetangganya pada pangling. Nah, biasanya tuh bagian yang paling terlihat pertama itu adalah bagian pintu. Makanya aku furnish lagi dengan boyo. Kenapa aku pilih boyo? Karena harganya lebih terjangkau dan varian warnanya juga banyak. Untuk politor boyo ini aku pakai thinner biar makin mudah pengaplikasiannya. Untuk pintu yang berbahan kayu, jangan lupa sebelum dicat, pintunya diamplas dulu ya. Nah, ini dia hasilnya setelah kering. Aku pilih varian yang manggil. Yuk cepetan check out sekarang mumpung harganya masih promo.